Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Mikel Schreuders awe den Time Out, ku ta direktamente for di Fransia ku nos ta bai kombersá awe den un programa spesial di Time Out. Nos bai pa un Time Out kortiku asina ke nos bin bèk, nos ta huntu ku Mikel Schreuders. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Michael Schreuder, direct, directamente for di Francia. Michael, bon tardi. Wel, pa mi ta bon nochi, pero si, bon tardi, bon tardi Claret i bon tardi televidentenan. Bo sa, Michael, bo a bai Francia. Konta nos kon Francia, bo estadia na Francia a yuda bo den bo desaroyo komo atleta di natashon. Sí, eigenlijk mi a mi a kies pa bin Francia despues di weganan di Tokio dos aña pasá. Anto mi a bin kinan pasobra mi a tende ku e club ta un bon club, un un club ku hopi landadó di di nivel halto. Anto tambe e coach ta un coach ku a train hopi landadó anterior ku a yega un nivel hopi halto. Anto ya, mi ta kere eigenlijk el a yuda mi hopi. E training ta diferente ku mi a hasi na Merka, Alemania, Aruba. Pero mi ta kere ta eigenlijk yudando mi hopi, mi ta kere ta un bon fit pa mi. Anto mi ta gustando e e manera di biba na Francia tambe, so mi ta kere esei tambe ta kontribuí ku e mi logronan den natashon. Téknikamente bo ta haya ku bo bai dilanti? Sí, sigur. So, den landamento nos tin un tempo, dus ban bisa den shen meter freestyle mi ta landa 48 ku 40. Anto ya, tur aña of tur luna bo ta hasi kompetensia, anto bo ta wak kon bo ta progresá. Tin bia bo no ta bai bo miho tempo, pero tòg bo por wak ku bo ta progresando den bijvoorbeeld otro events of bo ta birando mas fuerte den training of den di diferente aspecto di e di e careda. Bo ta bo ta clasifica pa Weganan Centroamericano, corecto? Si. Awor den den cua den cua disciplinanan cua ta e disciplinanan cu bo ta competi cune? So mi ta bai El Salvador, anto mi ta bai landa e 50 shen freestyle, e 50 schoolslag, anto por ta tambe e 50 butterfly. Awor, nos sa ku bo tempu, manera bo papiando di bo tempu ta ku ta mehorando, pero bo miras ta weganan olim weganan olimpico, e olimpiada di otro aña. Awor, bo tin sufisiente tempu of laga mi pone asina aki, bo ta klasifikando pa e grupo A kaba pa weganan olimpico? Ja, dus e dus e tempo klasifikatorio mi ta hopi serka di dje, anto dus awor aki nos ta den e periodo di klasifikashon, anto ja, eigenlijk mi mester logra e tempo ku mi ta hopi serka di dje, so mi ta spera ku òf mi lo por hasi na e weganan Centroamericano di Caribe òf na e weganan òf na e kampionato mundial ku nos tin un. no, dos siman despues di e weganan CSA na Japon. Anto ya, mi ta spera ku mi por logra e tempu einan. Anto e ora mi lo ta klasifiká, pero eigenlijk nos tin ful e aña te otro aña yüni pa hasi tempu. So si mi no ta hasi e bia aki, ainda mi tin chèns, mi tin hopi chèns pa hasi e tempu di klasifikashon. Konta nos televidentenan kua ta e eventonan ku bo ta kasi, bo ta klasifikando, bo tin, bo ta serka di dje i kiko ta e tempu ku bo tin awo i kiko ta e tempu ku bo mester logra. Ja. Dus loke mi ta mas serka di dje ta e shen meter freestyle ku mi ta zeshonderdste leu fe dje. Pa esunnan ku no sa hopi di natashon esei ta ègt Algo hopi chikito, anto mi ta spera ku mi por logra esei. Pero tambe den e sinkuenta meter freestyle mi ta mi ta kere tres dri tiende leu for di e tempo. Anto ya mi ta kere mi por logra e tempo ei tambe, pero ya mester sigui train duru anto spera ku e kompetensia bai bon anto ora nos por logra e temponan di klasifikashon. Wak, kiko lo bo mester hasi pa bo por yega e tempu ei? Pasobra ta hopi importante bo bira, segun mi, e prome landador ku ta klasifiká pa Weganan Olímpiko. Pa nos. Sí, sí, eigenlijk e no ta un proceso cu mi ta bay haci di awo pa e proximo competencia, pero ta eigenlijk algo ya cu mi ta trahando for di chikito eigenlijk. Anto, ya, door di sigui train duro, di cambia bo manera di train, con bo ta come, con bo ta drumi, anto, ya, mi ta kere tur e aspecto di mi bida eigenlijk ta contribuyendo di ami logra e tempo. Anto ya, mi lo ta ke, mi lo kere ta un gran honor hopi grandi pasobra ya, mi lo ta e prome landadó klasifiká pa Aruba, anto mi ta kere tambe ta algo ku mi por hasi, mi di tres olimpiada pa Aruba kaba, anto mi ta kere esei lo ta algo hopi great pa mi, pero tambe pa un pais komo Aruba, chikito riba e mapa, ku nos por mustra ku nos tambe ta den e E e weganan Olimpico un pais chikito contra e grandinan. Den shen meter freestyle bo ta den bo ta number diesdos di mundo cu ta nifica ey jong bo ta hopi hopi cerca mes. Ta cuestion di pusha un tiki mas kisas pa y un tiki suerte acompaña bo tambe pa bo logr'e. Sí, sigur. Ya, awor aki mi, sí, manera Claret bisa, mi ta den e topnan mundial. Anto, ya, spera mi por clasifica, pero tambe por ta yega un un final of un semifinal na e weganan pa mustra Aruba, nos pais, nos bandera bunita riba inter riba e television internacional pa tur henter mundo wak. Tremendo. Televidente, laga nos oye un time out kortico asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas ku Michael Schroeder directamente for di Marseille, Francia. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Michael Schroeders direktamente for di Marseille. Bo ta mira futbòl tambe banda, Michael? Ablief? Bo ta weten wega di futbòl tambe, pasobra Marseille ta un team basta bon. Sí, sigur. Kinan tur hende gusta wak futbòl. Ami no ta ègt e fan mas grandi di futbòl, pero sigur mi ta mi ta profechá di wak e weganan riba televishon òf Ora ku mi ta haña chèns mi por bai e stadion wak e weganan. Nice, nice. Tende, konta nos televidentenan kon bo ta preparando pa e weganan Centroamericano del Caribe. Kiko bo ta hasiendo na e momentonan aki? Bisa caramba, na weganan Centroamericano mi tin ku pik. Sí, sigur. Dus eigenlijk mi a kabi di bin bek for di un trainingscamp ku nos hasi dos siman na Turkije. Ku eigenlijk tabata hopi bon, pasobra nos a tin ègt hopi tempu pa train ku eseinan. Pero ya, mi ta, komo mi kier bisa, mi ta preparando ku sigui hasi mi mi lifestyle. Dus ban bisa mi ta. purba di drumi trempan tur dia, mi ta si mester, mi ta bai busca massage, mi ta sigui train, mi ta come bon. Anto ja, mi ta kere bibando e bida saludabel ta yudando mi con pa yega e competencia. Anto claro, mi sigui train, pero esey ta algo hopi chikito di full e bida di un atleta, ta just train, pero tambe mi sa hasi tur e cosnan rond di dje, prepara pa e weganan. Anto ja, mi ta kere mi ta haciendo mi best pa mi por logra e results nan maximo na e weganan. Ken ta bo coach na Italia, na Francia? Awor na Francia ta Julien Jacquier, ta un frances, ta coach nacional tambe di ekipo frances. Ja, lamentablemente no ta bay bin weganan CSA, pasobra nos tin un team cu nan ta preparando pa weganan of e campeonato mundial. Pero ja, nos tin un relacion hopi bon, anto ja, mi ta kere nos ta trahando bon hunto. Wow. Bo trabou structura, bo tin cu haci'e, pasobra si bo no haci'e, bo tambe cay atras di bo preparacion. Awor cu mi ta imagina mi cu bo coach, bo ta bisando bo, "Hey, aki nan bo ta hopi fuerte, kisas bo tin cu subi of otro caminda," pero tecnicamente mi no por duna un explicacion cu mi entende, pero abo, bo ta sinti bo cla? Si, sigur. Mi ta kere mi tin un, con bisa, un temporada, un sesion for di augustus caba, ta train hopi bon, anto manera nos a wak el a bay hopi bon na e weganan Odesur na october aña pasa. Anto ja, mi ta kere mi ta cla pa e weganan CSA, anto despues, 2 siman despues, e campeonato mundial na Japon. Cuanto medaya bo a gana na Odesur? Cuatro? Cinco? No, segun mi a gana tres, anto mi a landa cinco events. Ora mi ta kere mi a haci un bon, ja, eigenlijk toch un bon prestacion pa mi y pa e pais Aruba. Esey kiermen cu 100 meter, bo ta bay Petro be? Si, sigur, esey, ja, esey ta e meta nan, bo sa purba di yega par di medaya nan di oro, bi back cu nan. Pero nos mester wak, pasobra semper tin, nos tin e pais nan fuerte manera Mexico cu ta nan tambe. So, no ta bay algo facil, pero sigur, mi ta bay haci mi best, anto spera nos por logra e medaya di oro. Wak, start, ora bo ta bula den awa, ta mas importante. Bo tin cu combina oido, vista y nan, ey, bo ta do or die. Si, sigur. Esey ta algo echt, cu mi ta trahando hopi riba dje eigenlijk. Ja, tempo reaccion ta algo cu ta bay cambia por ta un of dos tiende. Pero toch, mester traha e parti manera e forsa den e pianan, con ta drenta den awa, e tur esey, anto esey mi ta traha tur dia riba dje. Anto ja, spera mi por un start miho cu tur otro landadonan, pa mi por un advantage chikito, algo cu ta eigenlijk nos por bisa ta gratis, si bo haci bon. Anto ja, voor de rest, spera mi por keda dilanti henter e race te ora mi touch muraya. Wow, mi imagina mi, mi por imagina mi un momento cu bo bay den na Odesur, dia pa gana oro, den 100 meter. Nos a mira un video toevallig, unda nos a mira cu e fanatico ta para na banda di Aruba, naturalmente, ta grita enormemente. Bo ta scucha esey ora bo ta landa? Bo sa eigenlijk, mi ta just tende full stadium ta gritando, anto ja, mi ta gusta kere cu nan ta tur gritando pa mi, manera nos a wak riba e video tur e delegacion di Aruba, pero eigenlijk bo no ta tende echt ken ta gritando pa bo of kiko, pero bo por wak un tiki na banda den e pool pa wak si bo ta dilanti of no. Pero ja, semper bo ta purba di haci bo best, manera even si tin spectador of no. Kiko ta bo mindset ora bo ta para pa start? Si, so eigenlijk loke mi ta purba di pensa ta, ok, mi sa kiko mi mester hasi, mi no ta bay den di mas detaye, pero mi sa, ok, mi mester hasi un bon start, mi sa cuanto slag mi mester hasi, ki ora mi mester hala rosea, ki ora mi mester hasi e vuelta, esey nan, anto, ja, but eigenlijk just pensa di Hasi eseinan e mas perfectamente cu bo por, anto despues tambe mester bisa ok, no bira demasiado nervioso, no worry cu e hendenan kico nan ta hasi bandi bo. Anto ya, mi ta kere esei ta algo cu mas competencia bo ta hasi, mas experiencia bo ta haya den esei, anto miho bo ta bira den esei tambe. Dado momento bo ta bira sordomudo, bo nan ta bisa, "Pakico pasa rond di bo?" No ta worry mes. Televidente, esaki ta nos atleta top cu nos tin awor aki den mundo di deporte aki di Aruba, cu ta Mikel Schroeder, cu ta nos landador elite number 1 cu nos tin, cu tin diferente medaya caba riba su nomber, y tambe por un par mas acerca di Weganan Centroamericano, cu ta bay tuma lugar na El Salvador próximamente. Mikel, danki pa ta hunto cu nos awe, hopi éxito, cuida bo curpa, ruman, wak pa bo ta in top condition ora bo bay na El Salvador.